Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi ajmain. Rabbi zidni ilma wa rizqni fahma. Rabbi syrahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qouli. Amin ya rabbal alamin. Pada hadirin peserta kuliah Ilmu Kesehatan Hewan dan Peternakan di Mayer Laboratories pada hari ini, hari Rabu tanggal 25 Juni tahun 2025, saya Dr. Muhammad Burhan akan menyampaikan obat untuk cleaning bakteri khususnya untuk hewan yang dari pasar. Karena ini penting, kenapa? Karena hewan-hewan dari pasar itu resiko terinfeksi penyakit itu sangat tinggi karena bercampur baur dengan hewan dari mana-mana. Kemudian yang kedua, kondisi semua hewan di pasar itu lelah. Karena habis dari perjalanan, masuk akal ya. Jadi karena habis dari perjalanan masih lelah, berarti kalau lelah itu pasti imunitas menurun. Ketika ada agen infeksi, potensi atau kemungkinan untuk muncul penyakit itu sangat tinggi. Jadi rata-rata hewan, kita harus berasumsi, hewan dari pasar itu dalam masa inkubasi penyakit. Masa inkubasi penyakit apa? Jadi hewan terinfeksi tapi belum muncul klinis. Tinggal nunggu waktu pasti nanti akan klinis. Ini penting disampaikan kenapa? Karena ketika kita belanja sapi bakalan dari pasar, kemudian sakit, itu kerugiannya luar biasa. Jadi kerugiannya dua. Satu, ketika kita beli itu kan dia sudah penurunan dulu berat badan saat transportasi. Karena setiap jam transportasi itu kehilangan 1% berat badan. Jadi kalau 10 jam itu udah kehilangan 10%. Nah ketika sakit, contoh paling rentan itu diare. Ketika diare itu 3 hari aja pasti bisa hilang 10-15%. Kalau diare udah kehilangan 25%. Nah, paling sederhana batuk pilek. Batuk pilek itu biarpun katakanlah istilahnya tidak bahaya, tetapi itu juga ngedropkan berat badan, langsung ngedrop. Ya, jadi semua penyakit infeksi itu akan langsung menurunkan berat badan. Jadi makanya dengan adanya obat dengan judul dengan nama produk Microsit. Ya, Microsit biar gampang, karena mikro itu artinya kecil, sit itu membunuh, itu membunuh mikro, ada apa? Bakteri, tapi untuk ini kalau namanya ini mikrosit, ini menjelaskan biar ilmiah. Jadi tidak semua mikroorganisme terbunuh, ini hanya untuk bakteri, jadi untuk diare, batuk, jadi untuk infeksi pencernaan sama infeksi pernapasan, karena ya rata-rata dua itu yang menginfeksi. Ini ada mikrosit bakteri, jadi ditajarkan untuk cleaning infeksi bakteri sapi-sapi yang dari pasar. Makanya habis belanja programnya adalah disuntik ini. Jadi hanya apa disuntiknya dua, satu mikrosit bakteri, dua disuntik Dexafit. Udah cukup, nggak perlu vitamin dan sebagainya. Tidak perlu, cukup. Nah, tapi kalau saya nggak mau Dexafitnya, ya sudah satu ini aja, minum mikrosit. Tapi kalau mau dokter, dua tadi programnya. Mikrosit sama Dexafit. Paham ya? Nah, komposisinya satu penurun panas dan penghilang nyeri, ini kurang, saya lupa. Penurun panas dan penghilang nyeri, ini acetaminophen. Ini menghilangkannya nyeri dan menurunkan panas. Kenapa penting? Ya namanya habis perjalanan, perlu biar tidak pegel-pegel kan ya. Ini perlu penghilangnya nyeri sama penurun panas. Kemudian yang kedua, penghambat peradangan, diphenhydramine HCl. Di samping menghambat peradangan ini juga mengikat racun. Contoh udah ada infeksi, udah ada diare namanya non spesifik. Jadi diare non spesifik itu diare yang sebabnya tidak jelas, tidak infeksi, biasanya dari makanan. Ini udah, nah ini namanya kalau di ilmu kedokteran diare non spesifik, diare yang sebabnya tidak jelas. Contoh kecapean, orang bisa diare enggak? Nah itu diare non spesifik. Obatnya diphenhydramine HCl. Kemudian keracunan, ada sedikit keracunan tapi tidak membahayakan, tapi menghuleng dan sebagainya. Ini mengobati, ini fungsinya diphenhydramine. Kemudian setelah itu ada antibiotiknya amoxicillin. Kenapa saya memilih amoxicillin? Karena ini antibiotik spektrumnya luas. Kalau penicillin tidak bisa.
Kalau penisilin itu sebetulnya sempit tapi efektif, hanya untuk batuk. Untuk diare nggak bisa, tapi kalau amok bisa. Amoxicillin ini bisa untuk diare bisa. Tapi kalau yang spesifik sulfatrip, ya, ini kan sifatnya kan general, paham ya? Nah, tapi kalau untuk udah spesifik benar diare ya kita nyuntiknya sulfatrip. Tapi ini kan masih belum jelas, kita mengambilnya amoxicillin. Tapi kalau saya ambil sulfatrip, kalau batuk bagaimana? Gak akan sembuh. Hal ini bisa batuk, bisa diare. Nah, kemudian setelah itu vitamin anti kejang dan metabolisme ini. Nah, karena kan ini intinya nanti mohon dicoret ya, jadi vitamin saraf dan otot aja. Vitamin saraf dan otot. Jadi kenapa? Ya karena habis kelelahan kan itu butuh vitamin saraf dan otot. Terus pertanyaannya, tadi di Diksafit udah ada, tidak apa-apa, lebih poten. Ya nanti double, di sini ada vitaminnya, di Diksafit aduh nggak apa-apa, lebih poten gitu aja. Karena masih dalam range dosis yang dianjurkan biarpun dijumlah menjadi 2, ya enggak. Nah, karena kenapa harus ada? Dan nanti kalau dia enggak nyuntik Diksafit, enggak ada vitaminnya, akan menjadi masalah. Karena enggak ada vitaminnya, makanya kalaupun tidak nyuntik Diksafit, cukup satu ini juga udah cukup. Tapi lebih mantap poten nyuntik dengan Diksafit, paham ya? Nah, kemudian kedua indikasi mengobati penyakit infeksi bakteri. Jadi contoh obatnya cuma satu ini, batuk ya ini bisa, diare juga bisa. Kemudian sebagai penurun panas dan antinya nyeri. Karena ya tadi habis perjalanan pasti nyeri. Kemudian sebagai anti radang, karena tapi tidak langsung karena nggak ada dexamethasolnya ini. Ini nggak ada dexamethasolnya. Tidak langsung. Bagaimana sebagai anti radangnya? Memblokade mediator radang dengan antihistamin. Kemudian menormalkan metabolisme secara umum, itu tadi vitamin B1, B6, B12 ini menormalkan sebagai koenzim metabolisme. Kemudian menormalkan fungsi saraf dan otot. Memang 3 vitamin ini B1, B6, B12 sama dengan neurobion Bayer itu ya, itu memang untuk vitamin saraf dan otot. Jadi akhirnya cepat normal kembali, tidak nyerinya diobatin dengan acetaminophen, kemudian secara fungsinya dengan vitamin B1, B6 dan B12. Kemudian dosis sapi, kerbau dan kuda itu 20 mili per 400 kg berat badan. Kalau ini harus tepat, kenapa tepat? Lebih dikit nggak apa-apa, tapi agak boleh kurang. Kenapa? Karena ini antibiotik, ada antibiotiknya. Jadi dosis amoxicillin itu adalah ringnya 15 sampai 30 mg. Ini kita mengambil ring yang di bawah. Jadi artinya kalau pertimbangannya cepat sembuh, dosisnya bisa 1,5 kali lipat. Contoh kasih 25 mili. Ini kan saya ambil ring dosis bawah, tapi insya Allah sudah efektif ya. Dan kambing domba 1 mili per 15 kilo. Kemudian anjing 1 mili per berapa ini? 10 kilo, benar. Dan kucing 0,1 sampai 0,2 mili per kilogram berat badan. Dosis umum 1 mili per 10 kilo. Ya, ini ring atas, ambil 20 mg per. Nah, kalau saya di hewan kecil ngambilnya ring itu, tapi kalau di hewan besar ngambilnya ring bawah. Nah, ya nggak mahal, kasihan karena kan besar itu pertimbangannya semuanya pertimbangan ilmiah dan rasional, psikologisnya user kan. Kemudian disuntikkan secara intramuskuler, aplikasi dan cara pemakaian disuntikkan secara intramuskuler, disuntikkan sehari 2 kali sama 3 hari ya karena ini antibiotik. Kemudian obat bisa diencerkan karena ini kan kumpulan macam-macam obat. Ini biar efektif harus diencerkan. Cuman dipahami pengertian diencerkan itu bukan berarti katakanlah misalnya sapi berat 40 kilo, dosisnya kan 20 mili. Bukan berarti 10 mili diencerkan jadi 20 mili, enggak. Karena banyak yang lengkap begitu. Jadi tetap jumlahnya tetap 20 mili, kemudian diencerkan dengan aquade sebanyak 20 mili. Jadi akhirnya jumlah obat yang masuk tetap 20 mili. Karena banyak, biarpun ini udah jelas begini, karena daya tanggap orang berbeda,
Beda. Bisa dipahami ya? Jadi ini targetnya adalah untuk sapi-sapi atau hewan yang habis transportasi. Contohnya saya bukakan tidak hanya sapi, anjing. Kan sering impor, ekspor anjing dari Bandung itu ke Padang. Tahu karena saya batin. Benar. Memang nanti ya, benar nggak Bu Isnya? Jadi pada ekspor. Jadi anaknya dikasih makan jualan anjing. Jadi ekspor orang Bandung ini sering ekspor anjing ke Padang sama ekspor anjing ke Madiun, ya enggak? Terus Jawa Timur ke Solo itu sering, ya enggak? Madiun, Solo itu nah, bedanya kalau di Padang untuk berburu, kalau di Solo saya tidak tahu. Saya pahami ya. Jadi ini kan kasihan anjing-anjing ini. Kita lihatnya kan secara keilmuan ya. Saya profesor kasihan kan habis dia perjalanan dari Bandung ke Padang diekspor tadi kan harus diobatin ini. Nah, anjing itu rentan sakit, pilek, diare itu rentan. Hanya dia kuat gitu. Tapi sakit sebenarnya sakit. Cuman yang punya juga nggak tahu itu sakit. Cuman saking dia kan kuat bertahan gitu. Tapi ya sakit anjing itu. Jadi sebenarnya ini kalau untuk anjing-anjing yang sering diekspor, bukan peternak. Anjing itu bukan peternakan ya. Jadi anjing itu bukan peternakan, kucing bukan peternakan. Peternakan itu hanya sapi, kambing, domba, babi, ayam, terus kemudian kelinci juga sebenarnya bukan peternakan. Kelinci itu bukan. Sekarang baru mau bergeser. Di peternakan kucing tidak ada. Peternakan anjing tidak ada. Paham ya? Jadi itu ya. Jadi data pasar-pasarnya sama, nanti silakan peternak-peternak tertentu diberikan sampel biar rasa manfaatnya dulu, setelah itu mereka insya Allah akan beli obat kita. Demikian, terima kasih, semoga bermanfaat. Billahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.